Mbola tsara quiz. Bonjour. Na eto an-tanàna na agny lavitra Andilam-Bato agny. Mafana raha ty, ary de tegna mafana, tonga le nandrasana, navy raha nambesatsika. Eto maromaro raha koragnisitsika eto, on mahagaga, koa boko fa nahagaga zay na lany fagnahy, ary izy koa tsika fa lany fagnahy zay nefa tsika mbola vilogno tokony mandiniky. Eto dia mitodiky amin'ny rahalahy anabavy mpino silamo jiaby, tafita na vitany adidy tamin'ny Ramadan, niany antsika mankalaza ny Idy Mibaraka, engany hitondra fahasoavana, fahasalamagna, ahitahitady aby antsika jiaby, indrindra ho afaka hagnatin'ny jaly zegny ataon'ny fitondragna ty. Fa tsy hain'ny fitondragna ty raha atao, rozy io sady tsy misabaka, tsy ny X wala tsy normal. Aloha le fitondragna mihitsy andesitsika voalohany. Rajoelina boka fahitsika izy bado, tsy vitan'izy bado, le plus nul du monde. Ndray extraterrestre na ET, mba ny volagna hoe ET moi maison. Fa Rajoelina 2 mandats, aloha ataoko hoe 2 mandats, les transitions anao tsy compteko. Fa anao zalahy za tsara nita olo nul karaha anao agnambony tany. Aleoko lavitra volaniko, miaigny, mipetraka ndraiky ET extraterrestre. Moi maison. Anao président de la République, 16 ans anao mitondra, datiny 29 mars tsy hainao. Incroyable Rajoelina. Ampotiko volagna, tu n'es pas nul que l'autre. Ravalmana anao, mais tu es le plus nul que l'autre aussi. Anao koa mibado Rajoelina, magniky anao fa bado. Tamin'ny anao tamin'ny Nations Unies koa baraka nahazo anao, niany zay dévolé izy aminao, baraka nahazo anao tamin'ny Nations Unies. Incroyable. Anao ndray raha fa vakinao soratra noir sur blanc papier A4, anao diso, natao volagna gasy anao diso, natao volagna vazaha iala. Nations Unies, premier feuille de A4 noir sur blanc vakinao, tsy haiko, donc za tsy mahay volagna vazaha. Kanefa ndraiky misy député raiky zay vola ary sasany fa nato hoe ndafy agny tsy mody aty mba magnano raha. Rajoelina, za masaky mivolagna aminao Rajoelina, zafiko 8 ans asaiko mampagnano anao cours français gratuit, tsy mila tambiny, fa anao tegna nul. Histoire de Madagascar, un président de 2 mandats nataonao, anao boko mila hagnano 3e mandat. Ovanao complètement date, année plutôt, aloha ataoko hoe année 1925. Oh Rajoelina, za anontany anao, le olo mpagnano
lecture anao io ao moa ny tsy mahay manoratra sa anao mihitsy Rajoely ny tsy mahay mamaky na volagna gasy na volagna vazaha. Io volaniko za koa nagnano guignol Madagasikara, mbo nataoko guignol anao. Mba karakory nataon'ny tanora classe de 7e nitandregny anao fa 29 mars 1925 les problèmes baka karaha ty. Deux choses Rajoely, anao volagna anao gasy, zato isan-jato lionao gasy. Tantaran'i Madagasikara tsy hainao, histoiran'i Madagasikara tsy hainao, Madagasikara tsy hainao. Deuxième, anao ny vola fa nangataka nationalité française. Ndray tanànan'i Madagasikara zala tsy hainao tantarany, soi-disant anao président de la République nangataka anao nationalité française. Mba mbaraza edy ino daty araiky mba hainao magnamarika histoire de la France. Mba mbaraza edy Rajoely. Tam date tel mois ton karaha zegny la France karaha zegny. Ndre za mivolagna ameko sopapa anao agnontaniako anao sopapa raiky ty. Ino nataon'ny la France tam mois de mai 1968, le plus proche ameko anao Rajoely. Mba valia za zandrilahy. Ino nataon'ny la France mois de mai 1968, agnisan'ny olo hita tagnatin'izegny ngay Sarkozy. Anao koa mitantaran'ny la France. Tantaran'i Madagasikara tsy hainao. Purée, anao boko mivolagna hoe fa fitopolo valo amby taogno taty aoriana antsika mankalaza izy, or anao mivolagna 1925, zato taogno agnaran'izegny e. Io moa mbaranao pesopesosy andeha katrikatramoenareo vahoaka io Rajoely? Io moa mbaranao 100 millions vangianao trofénao io? Mialatsigny président, za fa nagnambaranao président na miako soaro enao, na anao midémissioniava miala, na anao kaza mivola wala kaza mikabary kofa resaka date chiffre. Fa raha io tsy hainao, draba anao nul zéro anao le araiky re zéro derrière virgule tsisy asany anao président. Mamegnatra raha ataonao. Monde entier mitokika anao. Ndray vahiny mahay hoe 29 mars 47 de Madagascar. Anao président république 1925. Qu'est-ce qu'il raconte lui? Qu'est-ce qu'il raconte lui? Mba mbaraza baka. Anao boka nagnano 29 mars 1925. Mba ino maranisy tam 29 mars 1925 io Rajoely? Mba mbaraza edy. Taia Madagascar tam 1925 zegny. Non. Rajoely. Tsy l'école nalaigny anao, fa anao mihitsy ndro nalaigny l'école. Zegny ny tegna marigny. Tsary nisy l'école nalaigny olo Rajoely, fa anao nalaigny l'école anao zao bado. Ataon'olo guignol. Guignol anao. Tu es nul Rajoely, tu es nul. Normal amizay. Anao botoboten'ny ravatomanga, botoen'ny ravatomanga anao Rajoely. Ambanin'ny ravatomanga anao bado. Normal,
gouvernement non ndraiky député-nao sy ny sénateur amin'ny président fokotanao botiboteny raha vatomanga jiaby anareo firenena potiky noho ny abadoanao asa tosovy agnaty tantara eto koa neza mitodika aminareo académicien anareo bady karaha président koa anareo académicien agnarany fo misy académicien Madagascar fa anareo bady nul karaha raha joela koa le académicien anareo tsisy araiky agnatin'ny lapa ao agnatin'ny gouvernement député et le sénateur et les académiciens mba hoe président tandrema date tandrema chiffre fa io tsy pesosy la olo nefa mamony pesosy be oera loatra ino farany kabokany moraba mantopy ary mantopy aty wawawa wawawa ty diso tsisy raha tsy volagninao ko anao fanikabary raha joel kemba nary toujours diso tamin'ny Nations Unies volaniko aminao pardon anao namaky tamin'ny Nations Unies oh premier page ny vakinao oh ro namako vazaha aby ro mba vazaha eky anao namaky vonagna gasy raha joel amin'ny Nations Unies misy raha ka indro hoe correcteur anao koa volagna gasy écouteur iny mamadiky izy volagna vazaha ndraiky volagna anglais il y a des boutons qui tu appuies io anao choisir quelle langue tu veux l'écouter sur tes oreilles ataova volagna gasy même Nations Unies zava ro africain ro Nations Unies na ro vola anglais na ro volagnanao de français tsy henoko izy andegnano anglais anglais I love you zay raha mba heny andegnano pistile lettre d'amour donc andegnanaovany volagna anglais ary izy boko izy mivolagna fa aza misy nationalité française valia boka ndo zava Google vakia tantarany mois de mai 1968 qu'est-ce que c'était indra nandalo ta la France 1968 mois de mai mois de naissance nakazy koa tsy hainao ampianariko anao raha joel indra nisy tamy 1968 la France mois de mai mihira ry tanindrazany malala tsy hainy anao ro zao magnotany izy président firy moa andininy hymne national malagasy zay tsy hainy ndre izy to tsy mahay mihira ry tanindrazany malala za tsy mivolagna jamais parce que za tsy niaigny tagnatin'io fa za ndraiky koa le premier parti haiko parce que za be tamy la marseillaise anao zao mampihira za la marseillaise président haiko début au fin parce que za be tamizegny en tant que za métis fa anao ny volan'olionaka za fisanjato karaha ty ry tanindrazany malala tsy hainao taty histoiran'ny Madagascar tsy hainao ary fanilo izy io ma la bougie ao la lampe kitasika efa nilo andriny tsy haiko magnino nde temina lendrofo tsy haiko andro nino tsy haiko magnino fanilo ny oavy 1925 ampianarinao zay non incroyable manomboky zao volaniko aminao président anao kaza mikabary anao kaza mivolagna raha maro koa raha fa nandeky date chiffre afidia vavanao fa anao tsisy raha hainao chiffre dosivinao calcul date dosivinao le année mais non attends vos 78 ans 1947 nakalazetsika fa tsy 1925 100 ans gnaran'zegny raha joelo 100 ans 1925 nao io ndraiky niany atsika 2025 taova calcul
donc asa mengatra magnano compte tagnana 25 35 45 55 65 75 85 95 100 simple amin'ny compte zegny président simple comptenao fo 25 ho anao manao compte 35 45 55 65 75 85 95 100 doit raha tsy tagnana fito izy magnamia 100 amin'ny 125 am'le 25 au 20 am'le 20 oui les 25 1900 au 2025 simple en compte président manao compte 5 par 5 magnamia 100 non zany gaga mba karakory ataony zalahy nous sommes pesos jiaby someno normal izy mbakeny raha vatomanga amizay tosany raha vatomanga amizay miboaka aminany ao tsy voaefany parce que izy daba ataony raha vatomanga mangery tsy mangeriky non franchement président za placenao za mangaola ondraha tsendriky nisy année mikasiky Madagascar ka ny tongonao mba normal tsendriky zava boka taminao nivolagna resaka inino izy o building nde table de 10 tsy hainao président table de 10 table de 10 simple me compte izy président simple me compte table de 10 inversez-nous les chiffres d'erreur légale 10 20 30 40 50 60 70 boum 80 90 anao avy amin'ny 100 donc izy koa anao nagnano le 10 le 0 araiky ampianao am'le 100 magnamia izy 1000 fa tsy magnamia 10 000 ha incroyable incroyable ry zandry katita kely agnala CP6 BPC baka anareo kaza mitandregny kabarony rajoely kofa daty fanareo very amin'ny examen tandre mandeha nohatra 1925 agny tegna tandrema fa anareo very tsary nisy tamin'ny tantarany Madagascar 1925 oui 29 mars fa olobado faroeny nino question mba apetrako amitsika jiaby hoe mba ino maraha nefa ny Richard Ravalomanana teto amin'ny firenena apetrako fanontania mba nagnano nino soa tamin'ny vahoaka anao raha Richard Ravalomanana général teto amin'ny firenena nino soa nataonao ino formation namianao reto zandaro soi-disant fanao général niany akady lalagna nandeha natao amin'ny agnarano oh ndre magnapetraka samboady en tant qu'anao général magnapetraka samboady tsy hainao nefa nitratranao feno kapoakany Nestlé kapoakany Madco ho hain'ny zandrilary hoe égal korotamby samboady apetraka anao ny zéro zany hoe tsy mahay samboady igny drapeau-ndreo ataoko drapeau-ny italien izy tsy drapeau-ny italien tsy haiko drapeau-ndreo ve na madibadiky za tagnatin'ny drapeau jiaby za tsy nita hoe drapeau nino koa maraiky ny sikiny korotamby ty ke niany anao roa nde agnano agnarana ankady lalagna amitoby amin'ny agnarany Richard Ravalomanana tsy haiko za tsy nahita hoe ino raha nataony Richard Ravalomanana tamireto rahalahy nabavy gendarme ino raha nataony Richard Ravalomanana général soi-disant teto tamin'ny firenena Madagasikara koa tsy namono olo nitivitr'olo
zegny raha heny spécialité nany ndraiky nitondrany agnarana anazy bomba. Richard Ravalmana o sintragna lavitry ary aloky lavitry. Mialatsigny ray aman-dreny magnadoso satroko hely za nampitondranareo agnarana Général Désiré Ramakavelo. Igny haiko me mikoragna magnazava social izy avahoaka fa koa anao Ravalmana Richard bady karaha olona agnamianao flasy koa baka. Un général tsy met drapeau nany samboady grave izy koa baka mbarô maire aby regny ireo député regny oui d'accord maro amindreo ndray tsy nianatra fa sarosarotro amindreo karakory magnapetaka samboady ao écharpe fa anao un général ino e volagno za tsy ne ino maha général anao taie naha général anao. Bobo madiny formation nataonao naboakanao tamin'ny CV nao bobo madiny aminaka Richard Ravalmana o formation nao formation bobo madiny ndray drapeau ny pays nao tsy hainao de igny izy mivandriky karaha akomba miaby katakata masaka baka an-tagnan'olo ndraiky samboady à l'envers. Mamma mia, aux Italiens. On va aller où avec ce gens-là? On va aller où? Sintragna lavitry, aleo lavitry. Nataonareo tamin'ny agnarany tompoko lahy Ignace Didier Ratsiraka le tompy. C'est parce que c'est un amiral. Nagnano soa teto tamin'ny firenena zany lehilahy zany. Nanandratra avo teo anivon'ny Nations Unies zany lehilahy Ignace Didier Ratsiraka zany. Na nitsiposiposy ary ny vahoaka fa niaigny tsara. Libre. Fa Richard Ravalmana tompy. Punaise. Ah ben normal baka bado andesin'ny bado maino agnarany. Bado. Araiky ry mila andeha atao agnarana anazy ry boulevard Ratsimilao atao Matavy. Ay matananany babanao sa tananany mamanao ka anao andeha agnano agnarana anao agny. Ambatoboe antany misy anao ndao soloa atao hoe village d'Andradjuel. Fa tsy tananan'olo andeha sandohanao. Mialatsigny Radjuel. Fa anao nul nga. Nul. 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 Sindrana koa nety nataoko. Nampitsangana jinery. Ndraiky ry kaniky. Ao ry bedia. Ao ry popy taminay tambaroa be teo. Mba hainao mikoragna amindreo. Fa anao Richard Ravalmana. Ah là là. Andeha ety fireneko zala. Grave. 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 Io ne volagninay taminao Radio Joe tam 29 mars. Za koa tam placenao. Za nagnano malin. Fa dommage anao tsy malin. Mba nazahoako point agnabognabo raha roe nataoko tamin'ny 29 mars. Mba nahazo place agnabognabo za. Farafaratsiny za mba nahazo 5 ou 10% tam population. Farafaratsiny. Nino le raha roe? Tokony nataonao grâce présidentielle tam rehetra gadra politique. Araiky zay. Tokony nataonao tam 29 mars 78 ans 47. Oui. Nampitondrasana agnaran'ny tompoko lahy Didier Ratsiraka universitaire jiaby. Eraka ny faritany. Parce que izy nahitatsika universitaire
mba niny raha napetraka anareo fitondragna reto re mandreny igny nagnano soa firenena nino mba mbaraha zay za tsy nahita za tsy nahita raha tsiraka ny nananga universitaire lycée CEG EPP fa reo tsy nagnano karahanao ino agnaran'ny l'école ndreo igny école manara-penitra ao EPP manara-penitra ke lera koa EPP manara-penitra izy tragno vato mijora za tsy ary nahita tragno vato mijora koa tsy asa tagnany napetraka ingay rajoely normal tsy haiko tsisy midriky agnatinao mianatra parce que nareo bady loatra nul loatra nareo koa nul rango aminao rajoel mamravato manga tsay Christian gouvernementnao les députés et le Sénat les fonkontany après le OMC jiaby nareo bady jiaby zegny aveny amin'ny vola miala nareo zay io ne avy zay avy io tonga zay tonga io arrivé et bienvenue fa nareo ndraiky ty miala firombotry nareo jiaby andesa miala tegna kajo vahoaka aminareo za mankasitraka ary manoagna jusqu'à farany mpivarotra Antananarivo bravo ry zalahy toiza aza mipody afara avion tsy magnano marche arrière abois zao tontolo zao le pays le plus pauvre du monde et le peuple en grève générale tegna mankasitraka anareo za igny raha nivolagninay teto tokony fanataonareo rangoela non anareo nakadalendreo tamin'ino mamilela aboko nakadalendreo tamin'ny mpanambola avy amin'ny irany zandro lahiko araiky zay hoe nazony mpanambola sa navandesany mamilela izy io izy io grave zio nareo nagnino kikelinamboa kelinareo fa nivolagna zay teto sanandra tandrema nareo fa reo io tsy manjary non losa nareo résultat izy io résultat izy io ke nareo fa nagnano zao Antananarivo mangala ondramy zay tsika côtier nagnano Toliara nagnano zao Antananarivo nino amizay raha ampiasan'le sasany ino tsy agnanaovanareo stratégie fa namezanay anareo ino stratégie namezanay anareo anareo peuple tsika jiaby Madagasikara eto koa niaraka nitsangana ny grève andra raiky andeha eo mareo zandaro reo le tsy ampisa reo tsy maro plus ka tsika population atsika koa nitsangana niaraka andra raiky andisarendro karokory zandaro mareo reo tsy ampisa reo tsy ampisa déjà reo nandefa andra raiky fo 2000 armées nalefa ta sud zao Antananarivo nikoronta hampody koa reo igny andeha atao Antananarivo ampandritany ndray lehibe ny mpampandritany tsy sakinareo aboaka tsisy olona vita nampandritany karaha babane fanampera mitsangana eto olo masaky mivolagna zay indrindra fa anao io général Sandoko io Richard Ravalomanana anao navitavitany fanampera babane niaro zay vahoaka malagasy tam'izany andro zany izy napostolo so ihany izy retraite fa izy ary ndray retraite cerveau nazy tsy nikidigninao Richard Ravalomanana général anao tsy niky madigny cerveau ny babane io libéré
baba nefa io tsisy raha nataony vahoaka. Anareo zay boka andeha avandy, andeha ampiakarinareo parquet boka izy. La mampitandrina anao ministry ny fitsarana, atsoanao i babiny dambiny vahoaka ny Madagasikara fa touchenareo boka, ataova accusation avec arrestation ou sursis, baba nefa anareo aloha de fa ravagninay. Nefa mbaranay, ne koa basy aty vikavagny arangaranganay. Zay tsy karaha ingay président ny ACC. Ne raha koa fa volagninay appliquenay, ary andesinay vahoaka, ary vahoaka fa miaraka aminay agnatin'ny fédéralisme. Parce que io raha tadiavin'ny vahoaka anay libéré. Libérer les peuples. Fa aza atao boîte conserve. Franchement, mandreraka nareo. Ke eto za manentana atsika vahoaka malagasy. Nagnano Toliara, nagnano Antananarivo. Ary haiko karakory atao Antananarivo zegny parce que za nipetraka teo 15 ans. 15 ans nipetraka teo za tagnatin'le 1991, za tagnatin'le 72. Ino ambesatsika côté Tsangana. Fotony atsika côté zio koa niaraka nagnano karaha Antananarivo ndraiky Toliara. Rô zandaro tsy ampisaka. Rô tsy andeha vita izara zandaro, andeha Diego, andeha Tamatave, andeha Diego, andeha Fianaratsoa, andeha Majunga. Tsy ampy rô. Ke mitsangana ry vahoaka malagasy. Merci Antananarivo. Isan'andro anareo manaova karaha io. Jusqu'à ro président ho avy aby reo. Jusqu'à le 24 avril anareo mitsefa fo. Président Macron, j'espère que vous avez bien vu ce qui était passé ce matin au capital de Madagascar. À vous de réfléchir. C'est un pays de malfaiteurs et de dictateurs et de corrompus, notre gouvernement. Et le tête de liste, c'est notre président, soi-disant un Français, André Rajoelina, Nirina, Mambravatmanga, Ivoirien. Tchai Christian Jo, tu n'as une nationalité nan quoi. Ah, c'est donc la nationalité comorien, car ils ne connaissent rien. Vous, les membres de commission de l'océan Indien, réfléchissez et regardez bien ce qui se passe à Madagascar maintenant. Le seul mot que je vous dis, faire attention. Zatima pas vous honorer, fatandema. Vraiment tandem. Parce que là, la guerre continue et on ne s'arrête pas. Il va dire quoi diaspora ça? Anaro diaspora atokwe atika diaspora. Atika kazamangan bankal. Nawe atika kazamangan X. Atika mangan mahitsy. Za tsy anao nagnaran'olo fa ataoko hoe diaspora. Na nareo miaraka amin'ny fédéralisme, na nareo miaraka amin'reto malfaiteur reto. Fa vahoaka volaniko azaka dalaigna. Aza magnano lelana omby anareo. Ke hoe ke sady ambava ny masté. Koa nareo lela agnatin'ny vava fa tsary nisy lela nandeha masté. Aza magnano lelany omby, wala aza magnano lelany fandroaka, ao ny lelany rabosy, ao lelany lion, zegny raha misy vitefatra, akoatra ny voay ndraiky raha agnaty rano.
magnanova lelan'olombelona kofa agnaty lela agnaty vava fa aza fangaro amin'ny masite ndraiky vava tsy possible ke za mitodika amin'reto namagna rahalahy na bavy zandry zoky ray aman-dreny diaspora aza magnano bankaly wala ka aza magnano x nanaro miaraka amin'ny fédéralisme dit la vérité rien que la vérité pour que nos peuples malgaches mehe miaraka amitsika nino anton'izany volagna asika atsika diaspora baka mare fanavinambarako anareo teto hoe misy diabete one diaspora aty Europe indrindra eto France ke amaretsika agnano diabetsika io ambara le peuple azave amy le peuple vous êtes diaspora anareo diaspora ny fédéralisme agnano manifestation sa anareo andeha agnano manifestation amindreto malfaiteur des assassins au pays reto fotony amarebaka le rendez-vous nambarako anareo teto hoe wisy manifestation filaharam-be ataony diaspora aty ivelany amakivaky tanànan'ny la France amin'ny ambassade eo zay farany ary zay efa nikaiky ny télévision iraisam-pirenena maromaro na TF1 na BFM na LCI na CU News akoatrany France 24 zay tsy mila gourja parce que ro fa voavidy vola fa akoatran'izay maromaro ny mpagnano gazety iraisam-pirenena ny kahineo avy io aboakatsika zao tontolo zao ny tsy fankasitrany diaspora ny tsy fankasitrany peuple malgasy reto mpitondra assassin malfaiteur corrompu reto ke zegny volagna apetrako aminareo vahoaka diaspora adilam-bato aza magnano bankaly zala nanareo mahitsy nanareo tsy magnano nanareo mipetraka le place tsy haiko nareo na orange na mandarine na voangisay mifidiana tsara be nareo mbola misy le temps nareo niany mifidy aeny tenareo miaraka amin'ny marobe fédéralisme sa andiankigna ary parce que objectifnay mila magnadoso carrément reto tingivy reto orange mandarine mapara salopara reto zay tsy faly amizegny amindro mamalia aloha tsanganako ao compte faikinareo aloha aboady aby ry ankarara bisogny aboady aby ry maradona minafiky mpitondra teny ampivolagna fa maretsaka diaspora jiaby agnatiny fotony zay mitady état fédéral zay tsy saratadiavoneny io tsy ambelanay tanky tsy mipetraka io état fédéral io miaraka maty amin'ny Palestine zay tsy agnapetraka tanky tsy mipetraka provincial na provinciaux fa empaka zay ndraiky ty raha jiaby Tananarivo Madagasikara zaraiky tsara Tananarivo zaraiky Madagasikara basy nefa nataonareo zay nanomboky 2002 niany 2025 c'est bon akoatsy nagnina rango zay laniny kary aloha hitondrane izy ampizavany anareo izy anjaratsika mandiniky mieritreritra amy raha zay fa basiky za baseky masakara ataonareo a Madagasikara non Madagasikara nanjary la déchirure
hainao dika la déchirure zay président de la république Madagascar. Madagascar nanjary la déchirure. Noho tsy fahaizanareo. Zahava baka dans 2 semaines 3 semaines tsy sakindreo jusqu'à niany manongono hoe otino ma budget ndempiasanareo amy sommet baka ye budget ndempiasanareo amy sommet ro zao mbola andeha tsakaraka volamena bois de rose aondragna malaky alafo malaky de igny alegna anaovagna sommet. Wow, mangarahara transparence aboazehe otino ro olo aby ro avy eo ndi hina digaka ndi hoandry fa zay vahoaka kazagna sitriagna vola nareo ne magnasitriky pesosy izy boka i heureusement zay nagnaboaka hoe nisy 80 millions de dollars américains tamin'io bastoliara io nataonareo ia nataonareo nino l'usine olo amizay tsy miody mialamboetra nareo no ningaira vatomanga amizay nidriky actionnaire agnatin'izo na 5 millions de dollars baka mba hoe iforcer antifasagna reto jangoraty reto gendarme reto agnapotiky vahoaka baka andeha bastoliara. Non, karaha ataonao mitakitrosanao amy rajoel karaha zay koa ataon'ny bastoliara mitaky volanao amindreo mamy raha vatomanga ifa volandreo mialaro zabo karaha nandalo Fort Dauphin igny zao handeha avanty fanjakagna zao amin'igny hoe tsisy fandraisany raha baka amy QNM à Fort Dauphin nafaty regny fi tandranomasina regny. Oh, rango zay QMM tsy teo tsisy loko natiky nianiko QMM io ke loko maty ho azy azabadoigna zay mpitondra raha ataony QMM io mamono loko jiaby andranomasina teteny raha tsy ilainareo regny alefanareo andranomasina ao izy mifondriaka miefo andranomasina ary Fort Dauphin ary mamono raha jiaby io dikan'izay tandrema ry vahoakany Fort Dauphin aza misika ranomasina tandrema zanakatsika havatsika Fort Dauphin aza mihina fibaka Fort Dauphin nareo fa poison hitatsika izy miboaka igny andeha vanty boka ro zao io rehefa nataony fanadiadiagna fikaroagna zareo scientifique tsy baka ao fa baka amy tontolo iainana rango zay loko ro tsary naty karaha igny raha hiboaka amin'io bastoliara io koa ambelanareo mitorona ravagna plage mitsangagna atsika magnapiavatsika toliara avion volanko aminareo tsy magnano marche arrière ingénieur ny avion nary natiny nary mbola velo fa avion tsy magnano marche arrière mahitsy atsika miaraka maty amy Palestine Jerusalema koa tsika mitandregny karokory fidobokony agnavaritra atsika agny baka fa tsisy lalagna fa tsy aza mihira eky anareo hoe magnavaritra lalagna tomobily agny fa tsisy lalagna baky magnavaritra zao io fa tsy tomobily io raha misy avaritra Diego tapitanana ratsy antegna koa ataon'olo hoe forizatra mangety sarotry mion ratsy zegny izy mambara ambodiko matetiky izy mambara nareo antsiradrano io razanan'olo io tsy razanan'olo keliantsy nindra misy adioko atsika mikoragna azy io fa elahela ary tatony tato député né Diego magnano en force
mandeha amin'ny attaque bateau espagnoly mitondra thon reto miforcer mangala thon bateau thon andelefa empêche froid Alain député né Diogo gun baka amporori andisigna antramonazy zegny raha misy Diogo zio Jocelyne Maxime forzatra mangety volanko aminareo sarotry mion zo mambaranareo razanan'olona antsiradrano kely antsy ro io zegny raha misy atsika mikoragna zio am Diogo maro olo mitete mitomagny am raha taony nidirany koa ry zareo bateaux espagnols mitondra thon empêche froid reto gun volanko aminareo taterindreo baka amporo agny mandeha minany ary nino loatra raha mahazo anareo ty zala amin'ny Ambaribe mandavatany mandravarazana n'olo ny député miaraka amin'ny bentanana miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga Ambilobe Pontsy mety vita Diogo laisse tomber bora réglage izy fa déréglé jusqu'à Jirama tsy mirehitry rano tsy mandeha bon raiky io zao nidrika mipesy froid thon jiaby baka amin'ny bateau espagnol de tonnerie reto ramasena migongony aminazy ary zalahy raha roti nagnino loatra io ndraiky tsy kobendragnary fa ifondrazagna mamango anareo io e tegna ifondrazagna mamango anareo zay efa maregny raha Ambaribe ao isan'andro Ravatomanga avy ao mikoragna mpitondra mpanjakana ny Ambaribe baranareo tsy regnina isan'andra Ambaribe Ravatomanga mikoragna mpitondra Ambaribe affaire en cocaïne tsiniky nefa aboaha volagna anareo mipaky matoa tsy masaky mivola anareo amin'ny IGE anareo amin'ny Bianco ministre ny fitsaragna aboa affaire en cocaïne ny Ambaribe miambigna ane zay vahoaka ary matoa Ravatomanga aligny matsanga tiako ahodiny docteur donc 3 fois 4 fois 5 fois par jour izy Ambaribe raha aza magnasitriky raha eto anareo mpitondra fanjakagna any Ambaribe fa ene raha jiaby zegny zegny raha misy Ambaribe tsika mikoragna eto ry vahoaka ny Ambaribe ataova karaha Maurice aminay eto nde Morondava to nazo cyclone dobo rano ambaniagna tsy voamboatra ny tanàna anany izy andeha agnamboatra tanànanao izy andeha ngala aregna ny tanànanao fa izy andeha agnamboatra tanànanao mba mandinia zala tanàna anazy to Morondava dobo rano tsy voamboatrany ke izy andeha agnamboatra tanànanao karaha Maurice kelera koa nino tsasakeny mijotso Morondava aseva mijotso Morondava volanko ambara Ravatomanga nareo koa mikoragna aminany izy avy aminareo aligny matsanga io Ravatomanga ne io manao tsy mandeha Morondava volagny nde anao tsy asiany blé na eau de javel nde vao lainy tsy sasany amin'ny tagnanao anao mena écoute ça le bois de Mondo Ravatomanga nde za Morondava kelera koa izy masaky mandeha fa tsy zegny tava mira Maurice eto Ravatomanga managnamboatra Maurice mbambaraza ino raha namboariny Ravatomanga ta Maurice anao mandeha mangataka aminany fa ataova karaha Maurice aminay eto fa firy taogno avy taogno araiky anao nagnano déclaration monsieur le député ny Ambaribe mba ino raha nataony amizao tsika mikovolagna zao tagnatin'ny taogno araiky Ambaribe mbambaraza he aboazy he volagna aminay nde anao tsy masaky magnano tatitra ny vahoaka
fa firy taogna anao zay io député en plus asanao ne magnatatsy amin'ny vahoaky zava député jiaby mivolagna resaka jirama bora réglage mivolagna afaka andro Christian mivolagna député ny Fort Dauphin voatsela igny nivolagna tamin'ny semaine igny raha mandalo Fort Dauphin fa anao Ambarivo be mba mbaraza volagna aminay eto mba iny tatitsy ny sakinao natao tamin'ny vahoaka tabazary teo tsy sakinao fôton'ino magnara-maloto tampoko zahanao ro mamafa sisiny lalabe magnadio sisiny lalabe mampatsiaro tantaranao za député n'Ambarivo be taloha tsy vahoaka magnano zo fa fanjakagna magnaboaka ro gadra aby ro ampiasaigny magnadio cimetière magnadio lalagna faseny sisiny igny magnadio lalagna Dramanjary sisiny igny fa tsy association ho vahoaka zegny raha nisy teo taloha ampianariko anao ampitandrignesiko anao fa zehe teo zehe tsara nagnambanimbany vahoaka nagnadio lalagna za tsy contre fa namiagna asa le gadra managna zo ro io managna droit ro io namiagna asa ro boko miagna parata hely vangandro cigarette fimendro agnatin'ny prison ro managna droit fimy cigarette amin'ny prison jamala fotsy fimendro fa tsy zegny association zegny hoe namafalalabe zegny hoe zegny mahasan'ny député io volango hoe fitondragna ty tsy haindreo nino asa important amin'ny vahoaka mietefa amin'ny vahoaka fa mpandrosoagna tsisy olo contre ho za fa ataova raha marigny ataova raha madio masaky mifamatra koa tsara nisy teo hoe gadra reo mikapa mamira sisiny lalabe ny faseny sisiny lalabe ny Dramanjary jusqu'à andilagna jusqu'à bifotika miboaka be magnondro be nisy teto raha zegny fa tsy eo ro gadrenareo tsy asianareo fotony tsara nisy gadra nylefa natao teto Ambarivo be teto nagnadio lalagna io taloha fa nohony anareo ty azo point baka atao hoe miasa zareo any faritra Ambarivo be ny député ny maire ceci cela disque falohaka ambaranareo adalagna ny Zandry Lapoly raha sy managna moa nandeha nagna CD nandeha nagnano clé USB hiranany fa nialany resaka CD cassette parce que pirate maro loatra clé USB nanaovan'izy avec code tsy azonareo pirate eto dia isorako be dia be rahalahy izoko be Paul raha sy managna tamin'ny fampisehoagna roa andro misisy nataony tamin'ny palais des sports afa ihany ny pro afa ihany ny pro zaza lahy zoko be mangataka aminao mba andesa amin'ny Ambarivo be agny andesa amin'ny Ambarivo be agny mba pamba fa vahoaka ny Ambarivo be zalahy fa hela tsy nahitanao zoko larosy taova tourné amin'ny Ambarivo be ke zegny raha misy adiogory vahoaka fa nalendry rienjagna baka oro sasany zay ny ton baka amitsika ampôry io amy gony mihitsy izy taterindreo mandeha amy Jocelyne Maxime zegny asan'ny député ne magnabotry vahoaka araiky iny baka tatafy fa tsy mivolagna nino koa problème neny elaiky ndraiky jirama déréglé bora anao volaniko taminao bora tsika samy tary tamy génie civil complexe io ampefolo io za mahay anao frère karaha mahayko toko mahay posina ka mahay anao fa anao ka za misahiragna mitsakaraka hoe azovy tsara be mazoky be ty atsika samy tampefolo teo
tamin'ny génie civil. Fa niana anao nanjary dérégler za nalahelo aminao. Malahelo nanao zaho ay. Hoy izy Jean de Luc Hervé zay, malahelo nanakay anao. Dérégler nao frère. Ke amaraparanako izy amodiako izy Ambariobe. Apetrako fagnontaniana aminao préfet n'Ambariobe, olobe mavanty tsara. Anao ndraiky zandriko fa amile place pitranao niananao ataoko hoe olobe mavanty tsara. Nindra nambaranao zay vahoaka n'Ambariobe. Tamin'ny voalohany anavy teo, oh pièce fanavy, motera efatra fa mandeha, aroe tavela, ke izy ao motera firy tavela mandeha Monsieur le préfet, fotony député nefa tsy hagnano tatitry zay koa mitodika aminao préfet. Mera nebaka volo fotsiny any fa nentombo. Asaloha vaky fotony tsapany hitany fa vahoaka n'Ambariobe tsy tia izy. Préfet n'Ambariobe, ambaraza he tatitrinao koa. Fotony anao nagnano tatitry hoe fa motera efatra fa mandeha mijirama. Aroe tavela sur 6. Ke izy io ty moa firy tavela amile 6 mandeha, avian'izay tsy motro tsy rano. L'hôpital mijaly ny maternité, l'hôpital mijaly ny marary. Ny ray aman-dreny niteraka an-tragno zanakandreo menamena tsy voasasavody, lingety tsy voavidiny vahoaka. Préfet n'Ambariobe, mba ambaraza he ino koa problème jirama Ambariobe tsy maliny tsisy tamitsika tatato ay. Donc tsy excuse nareo eky hoe tsisy rano. Mitandregny vandinao koa zay. Rozy io baka andeha vandy koa baka Ambariobe. Io baka. Ambaraza he koa ino koa vandy andeha andesina rozy io. Vahoaka fa tsy mitandregny anareo. Raha koa fa tsy hainareo, tsy leonareo, tsy voaloloanareo, tsy voalanjanareo, tsy voababinareo, tsy voatintigninareo, mialaza lahy. Ameza zay mahay mitondra izy io fédéral. Ameza zay mitondra izy io budget provincial, provinciaux koa tianao. Ambanja baka fa vita. Député ne Ambanja, izy sady fa tsy mivola, mboko izy fa tsy mizara vilagny. Wala izy fa tsy mizara kanal sady. Nampatsiaro zara Ambanja zokila raiky zay marandraigny. Fanjakagna reto gravy, ino raha misy aminay be mazava Sambrano. Tsy haiko e. Fa fagnotaniana apetraka atsika amin'ny vahoaka amin'ny Madagasikara. Impiry miasa moa pompier amin'ny tany misy atsika raika amin'ny districtsika, amin'ny faritantsika. Fagnotaniana apetrako zegny, mba impiry miasa moa pompier. Ino raha misy be mazava Sambrano. Pompier ne tsisy pneu. Pompier ne Sambrano be mazava tsisy pneu fa mbola nangataka pneu amin'ny havagna malala-tagnana Adilambato. Wow! Monsieur le député. Mba azavy aminay koa ny impiry mihodigny moa laroan'ny pompier ke tsisy pneu pompier be mazava Sambrano. Parce que nisy tragnonay baka tagnabo tary. Maritry résidence tary. Pompier tsy hitanao. Tampoko za amizay nagnotany olona, aia moa pompier linglingingana boaka igny? Ah, tsisy pneu zoko be. Ah! Nagnino e? Ah, tsisy pneu. Azala. Pompier nareo ma magnano taxi brosy? Sa magnano ligna Andoharano
sambrano ke lany pneu o tsisy pneu mbola niambigny pneu baka dilam-bato azala Diogoma tsy mandafy pneu Tananarivo tsy mandafy pneu atsika ty zegny Angery miambigny baka dilam-bato Hamany miambigny baka dilam-bato Igakarano miambigny baka dilam-bato oh fanjakagna reto managnino ya kelike zany io kabarony pompier sambrano tsy hita tsy nandeha batterie tsy hita feky baka tsy hoe tsy nandeha fa tatitry nazone baka amindro anta misy raha io tsy hita zay batterie ke ro zao misy batterie fa ro zao tsisy pneu mampatsiaro za irany docteur JB miasa tragno tsy amivaravaragna ozy mivanga tomobily tsy amy laroa sady tsy ampiasaigna tsy ondrana ry zala andesinareo ia mafirenena ty mba mbarazy mampalahelo pneu pompier tsisy tsy pompier mandeha ndoarano isan'andra wala tsy pompier mandeha mahery varitra isan'andra ke mitatitry vahoaka na mandeha Tananarivo mandeha aligny andro mipody marandraigny fa pneu pompier mipetraka io nde izy mahalagna mirolo tsisy pneu pompier de tena manara-penitra ny Madagasikara manara-penitra ino rany volango teto tandra raiky anao ndraiky tsy tianareo ambanja fa volango fo za zany ka ambanja kliniky io za niasa tamy kliniky atsika sambrano jiaby na efa za niasa tamy kliniky misy ambulance zay tamy kliniky to zay tsary nitaky ndre gorso tamin'olo marary aleny antety andesiny amy kliniky io na andesiny amin'ny hôpitaly be ka hoe ifa gazoaly fa atsika zo io manontania nareo olo sambrano be mazava anao koa narary andafireny ponky ikaiky pompier ny l'hôpitaly be anao magnefa gazoaly ambulance nanjary karaha tomobilin'ny gendarme ndraiky polisy koa tsy ampy effectif tsisy gazoaly ambulance ny l'hôpitaly be ny ambanja zay dikan'zegny anao koa marary mangala sarety ao mika ia posy aleva ro posy regny koa misy telefony misy numéro anao koa mipetraka andafy reny pont mipetraka mbala velogno aminay ry aleva numéro mpitondra bajajy regny tsao sagnatriany vava nanonga tampoko tension nanonga ny aretigny ka ia chauffeur-ny pompier fa anareo koa zany chauffeur-ny bajajy na posy fa anareo koa ndikaiky ambulance aminay be mazava io afatova io sandra volan'ny gazoaly zay misy aminay eo tsy haiko raha zay tsapany ministre ny fahasalamagna na tsy tsapany fa za magnano tatitry mitaregny vahoaka ny sambrano marary vahoaka ny sambrano be mazava taonareo raha karaha zegny folo taogno zany asa tamy kliniky io tsendriky reniko zay toke nangala vola tamy marary misy ambulance kliniky non ndre mangala marary aminay Marcel Basambrano agny tsara nataonay tamy kliniky to nitaky vola tamin'olo fa zio l'hôpital Panjakana Sambrano be mazava anao koa mikaiky ambulance andeha angala mararinareo afatova io sandra volan'ny gazoaly hitondranareo l'hôpital be mampalahelo tegna mampalahelo zegny ve fandrosoagna zegny ny famirapiratany Madagasikara non ke atsika
vahoaka malagasy akanga maro tsy vakinamboa mitabe tsy lanin'ny mamba zafa ny volana teto Lacourbe fa mitietra izy nataondreo Taninarivo niany bravo za tiarakara igny izy fa nataony vahoaka ny Toliara igny bravo za tiaraka ino amizay marambesinareo Majungata Matavidigo ary tiany magagaza raha nseho niany Taninarivo tsy ola roe telo efatra Amanarivony vahoaka igny mbola misy olo masaky magnano commentaire hoe andeha matsika ty nino moatiny atsika amy grève za tafitokiko nahita commentaire n'olo tamizay anao donc tsy mijaly anao taranaka tsy sahiragna sady taranaka ny reto tsy mijaly reto mataonao masaky magnano commentaire nataony riavagna Taninarivo maraindraigny mahaiza megnatra za tsy anonona agnaran'olo maromaro nareo haiko tagnatin'ny commentaire maraindraigny mahaiza megnatra tofoko fitondragna ty vahoaka malagasy nde vahiny fo le vahiny mipetraka ao a Madagasikara mahatsapa fa tofoko ty fitondragna ty koatsy ro mafia miaraka amindreo italien miaraka amindreo aby reo ripiera sy ny forongona amin'ny Embarubeo ndraiky Diego fa les autres étrangères tofoko fitondragna ty nakara avouzo dernier minute sakiny Macron volanao za tsy andeha agny mais on verra c'est ce qu'il va dire Macron président de la République française on verra isorako atsika jiaby nitandregny ka hatramin'ny farany amy magnaraka ndraiky indro kely ho mpandrafitra mialatsiny manongona agnaranao Zandrila sy teny zay mba ty tandregny feonao hoe ambaraza heny mariny amy toedrara le vrai la vérité toedrara misy amty base Toliara ty zay vahoaka malagasy tsy vitany vahoaka ny Toliara zay he vahoaka malagasy mitandregna anao parce que anao zao député ny Toliara araiky zay Zandrila faroe ambaraza he vahoaka ny mariny placenao miaraka amy fédéralisme anao sa iaraka amy club 48 aza mavozo ambaraza he Zandrila sy teny ino exactement décision nao ataova déclaration nao hoe iaraka aminareo fédéralisme za na za iaraka amy club 48 mba fahenefa misy anao na tsisy anao fa zay zao tsy ene placenao tany misy anao ene fa placenao politiquement aia opposition fédéralisme anao sa mpitondra malfaiteur des assassins sotra tompoko amy magnaraka koa ngataka amin-dragnahary inchallah